Kæru bæjarfulltrúar, þá það 557. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn að Tjarnargötu 12, 8. janúar 2019. Þannig hér með settur. Mættir eru bæjarfulltrúarnir Friðjón Einarsson, Guðrún Ösp Theódórsdóttir, velkomin. Styrmi Gauti Fjellsteð, Díana Hilmarsdóttir, Guðbrandur Einarsson, Margrét Þórunarsdóttir, Gunnar Þórunarsson, Margrét Ólafur Sanders, Baldur Þ. Guðmundsson, Anna Sigríður Jóhannesdóttir og forseti Jóhann Friðrik Friðriksson ásamt bæjarstjóra Kjartan Má Kjartansinni. Nú fyrir fundinum liggja 5 mál á dagskrá. Það fundargerð bæjarráðs frá 20. desember 2018, fundargerð bæjarráðs frá 3. janúar 2019, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 17. desember 2018, fundargerð barnaverndarnefndar frá 17. desember 2018 lögð fram og 5. mál sem kísilverksmiðjan í Helguvík, endurbætur, mat- og umhverfisáhrifum, umsögn Reykjanesbæjar. Nú ég vil byrja á því að óska ykkur öllum að sjálfsögðu gleðilegs nýs árs og hefjum við þá fundinn og opna ég fyrir fundargerð bæjarráðs. Einhver sem við að kveða sér hljóðs undir fundargerð bæjarráðs? Margrét Þórunarsdóttir, gjörðu svo vel. Velkomin í pontu. Virðulegi forseti og aðrir viðstaddir, ég kem hérna undir lið 4. Miðflokkurinn harmar lögstund gildi lífeyrissjóðs. Þetta mál varðandi höfnina allt hið undarlegasta. Sú vinnuregla til staðar að þegar á að fara í hafnarframkvæmdir í sveitarfélagi þá á að semja fyrst við ríki varðandi fjármögnun. Meirihlutin á þeim tíma fór með skófluna og byrjaði framkvæmdir og ætlaði svo að fá fjármagn frá ríkinu, en það sést á því hverjir eru kröfuhafar. Því var marg hafnað af ríkinu og því fór sem fór og að íbúar Reykjanesbæjar sitji uppi með alla skuldirnar. Miðflokkurinn harmar þessi vinnubrögð og íbúar bera enga ábyrgð á þessu fjármálasukki. Ég vil að þetta sé bókað. Margrét Sanders, gjörðu svo vel, velkomin í pontu. Bæjarstjóri, bæjarstjórn, góði gestir. Algjörlega ég undrandi hvernig miðflokkurinn byrjar nýtt ár. Hvað að? Hvar framtíðarsýnin? Hvar það sem að þið stefnið að til framtíðar? Þið byrjið á því með bókun hvernig einhver fortíð var og farið rangt með. Sko, þessi málaferli varðandi gildi lífeyrissjóð, við erum búin að fara vel yfir þetta í bæjarráði sem að þú ætti nú að afla þér upplýsingar, Margrét, og þar hefur við einmitt verið að tala að standa saman með það að gildi lífeyrissjóður bara algjörlega ekki að standa sig þar sem að allir aðri kröfuhafar hafa samþykkt að ganga okkar kröfum nema gildi. Svo komið þið að tala einhverja fortíðardrauga og líka farið með rangt mál eins og það sé bara sukk og svíneri og eru þá menn á einhverju snekkjum og búin að stela frá bænum. Hvað þið að tala Ég algjörlega búin að fá nóg að þessu helvítisrugli í þessu miðflokki. Já, ég ætla að biðja bæjarfulltrúa að gæta orða sinna í pontu svo ég þurfi ekki að fara að beita hérna hamrinum sem ég nýbúin að laga. Það verður greinilega einhver beitt honum í fortíðinni en orðið laust. Það var sjónarmunur á Friðjón Einarsson, gjörðu svo vel, velkomin í pontu. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gleðilegt nýtt ár, gaman að sjá okkur á nýja ári. Ég veit að 2019 var gott hjá okkur. Mér langar aðeins að fara við nokkur atriði í fundargerð bæjarráðs frá 20. desember. Fyrsta sem ég ætla að fagna með ykkur tilboð í Stafholtsskóla.
en það tilbúinu var tekið og það undir kostnaðarmati, þannig að við erum ánægð með það og nú verður farið á flegi ferð, búið að skrifa undir samninginn og ekki að bíða eftir neinu. Annars sem ég myndi nefna hérna við ykkur aðeins með gildi lífeyrissjóð, bara til skýringar að þegar samningar viðræður voru í gangi við kröfuhafa þá gerði gildi lífeyrissjóður athugasemd einn þátt uppgjörsins á þessum skuldabréfaflokki. Þeir voru þeir einu sem gerði athugasemd. Við aftur á móti greiddum upp skuldabréfið á þann hátt sem aðrir höfðu í raun og veru samþykkt. En með þessu að gildi gera athugasemd og núna ákveðið að fara að stefna okkur, að þá gæti það þýtt að við þurftum að greiða 60-70 milljónir að því að allir kröfuhafar munu fá sömu niðurstöðu. Þetta eitthvað 16-18 milljónir sem gildi að sækjast eftir, sem mjög lítið hluti að heildar niðurstöðunni sem var upp á marga milljarða. En vonandi kannski tekst að ná okkur sátt í þessu þannig að það kom ekki til þess að það dýrt að fara í mál og fyrir alla aðila. Annað var það ekki að sinni. Takk. Þá verður það Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gleðilegt ár og takk fyrir gamla árið og gott samstarf á því ári sem gekk nú ágætlega fyrir sig og vonandi og væntanlega gengur nýtt ár fyrir sig á sama hátt og við höldum áfram að ná árangri í því sem við erum að gera. Þarna eru nokkur atriði sem að sýna það að við erum að ná árangri. Meðal annars að eftir að farið var eða útboðið í skólanum var dregið tilbaka, þá fengum við nýtt og betra tilboð sem að minnsta kosti 100 milljónum krónur lægra heldur en áætlanir gerir ráð fyrir, og þetta auðvitað ánægjulegt til þess að vita að það sem verið að gera hér stenst áætlanir. Þannig að við hljótum að bara fagna því. Í fundargerðinni þar á eftir í byrjun janúar þá verið að ráða eftirlitsfulltrúa á framkvæmdina og það var líka undir kostnaðaráætlun, þannig að þetta alltaf, horfir alltaf betri vegar. Varðandi þessa stefnu gildis, þetta svo sem búið að hanga yfir okkur alveg frá því að við náðum samkomulagi endurskipulagningu efnahags Reykjanesbæjar á sínum tíma. Þetta var nú þannig að mér minnir ef mér misminnir ekki, þá var gert samkomulag skuldbreytingu hjá höfninni árið 2013 og þá var samið í minni hyggju vexti sem voru í raun og veru okurvextir. 6% vextir sem höfninni var gert að borga til þess að lifa bara af, og þeir sem stjórnuðu Reykjanesbæ þá, þeir neyddust til þess að samþykkja þessa ofurvexti eða okurvexti eða hvað sem á að kalla þetta. Þegar við vorum síðan að glíma við lánardrottnana endurskipulagninguna, þá óskuðum við eftir lækkun á þessum vöxtum og við fengum alla lánardrottna til að samþykkja lækkunina niður í 4,5% og líka gildi, en óskuðum eftir því að þessi lækkun á vöxtum myndi gilda aftur í tíman, eða mér minnir held ég að fara fram í október á þeim tíma. En gildi var ekki tilbúið til þess að fallast á það og út úr því var til einhver mismunur upp á 16 milljónir. En þess má geta að gildi var mjög erfiður í samningaviðræðum við okkur á þessum tíma. Kannski harðari heldur en margir aðrir.
En ég vil svo sem meina það að flestir hafi nú ekkert vilja að gefa eftir. Því að allir vilja jú halda í sitt og ég hef fulla skilning á því að lífeyrissjóður sé að reyna að verja hagsmuni sinna sjóðfélaga umfram einhverja aðra hagsmuni. Þannig að það eru auðvitað sjónarmið í öllum málum, fleiri en eitt. Þannig að gildi og lífeyrissjóður verður bara skylda til þess að verja hagsmuni sinna sjóðfélaga. Og það má svo sem segja að hversin í ósköpunum á lífeyrissjóður að vera afskrifa einhverja fjármuni til sveitarfélaga. En við auðvitað vorum í þeirri stöðu að þurfa að berjast fyrir líf okkar og okkur tókst það og það geti bara orðið niðurstaða að við þurfum að meta það hvort það sé rétt að fara í málaferli upp á þessar milljónir sem þarna ræðir en það hangir á spýtunni að það var skrifað undir aðra lánardrotta hafnarinnar með því fyrirvara að allir myndi samþykkja og ef að við myndum tapa slíku máli fyrir dómstólum þá þurfum við að borga meira heldur en 16 milljónir. Við getum þurft að borga 60-70 milljónir í það heila og þá það spurningi hvort að ég að fara að eyða mörgum árum í það að fara í slag við lífeyrissjóð sem er tilbúin í það og borga tilheyrandi lögfræðikostnað í máli sem að gæti hugsanlega tapast. Þannig að við þurfum að leggjast bara yfir það og skoða hverjir eru aðalhagsmunir okkar í þessu máli. Við erum á réttri leið, það er gaman að bara sjá að þetta er bara líka ágætt að benda á að það er verið að fara að horfa á fráveitukerfi Reykjanesbæjar sem hefur nú ekki verið sinnt núna í mörg ár eða jafnvel marga áratugi. Þannig að þetta er allt jákvætt að minni hyggju. Þannig að ég hlakka til samstarfs á þessu ári og vænti þess að við munum geta komist að góðri niðurstöðu flest mál. Bæjarstjóri hefur beðið móðri. Gjörðu svo vel, Kjartan. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég vil eins og aðrir óska bæjarfulltrúum gleðilegs nýs árs og þakka fyrir gott samstarf á nýliðnu ári. Já, það er út af þessu 4. máli sem að í fundargerð 1199. fundi bæjarráðs heitir stefna frá gildi lífeyrissjóði. Ég myndi nú leggja til að þetta mál er ekki rætt frekar hér í dag. Það er margt óljóst í þessu máli ennþá og ýmislegt sem á eftir að fara betur yfir og ofan í sauman á. Og við erum öll sömu megin í þessu máli, þannig að ég held að við ættum að bara aðeins að halda aftur á okkur með umræðuna þar til að við höfum svona frekari upplýsingar og gögnum hvernig við ætlum að tækla það. Varðandi fráveitukerfi Reykjanesbæjar þá er ég ekki alveg sammála bæjarfulltrúa Guðbrandi að það hef ekkert verið unnið í því áratugi. Það hefur heilmikið verið gert í fráveitukerfi Reykjanesbæjar í gegnum tíðina, eðlilega. En elstu lagnir í því eru 60 ára gamlar orðnar og farnar að gefa sig og þarf meira heldur en kannski eitthvað minniháttar viðhald. Það þarf að taka upp heilu göturnar og jafnvel fleiri en eina og fleiri en tvær í sama hverfi. Þannig að þetta er orðið slitinn og svo hafa kröfur og lög fráveitur í landinu breyst. Þannig að það eru gerðar strangar og ítarlegri kröfur hreinsun skolps og fráveitu áður en að henni er dælt út í sjó. Þannig að það liggur fyrir okkur líka heilmiklar fjárfestingar í skolphreinsunarstöðvum en við höfum í nokkur ár rekið eina slíka í Njarðvík sem var byggð á sínum tíma í ágætu samráði við varnarliðið sem tók þátt í kostnaði á þeirri stöð og það vill nú þannig til að ég sat í þeirri viðræðunefnd á sínum tíma í viðræðum við varnarliðið það verkefni og þekki það ágætlega en þá var strax vitað að við þyrftum að byggja að minnstakosti eina hreinsunarstöð þá í Keflavíkurhverfinu, við getum orðað þannig, Keflavíkurmegin og við höfum á þeim tíma var miðað við eitthvað ártal sem er löngu komið og löngu liðið, það er búið að framlengja lögin en ég held að okkur sé ekki til setan á boði, við verðum að fara í þetta mál og það
svona grófar áætlanir gefa til kynna að slík stöð geti kostað í kringum 800 til 1000 milljónir króna með öllu tilheyrandi. Þannig að það æri verkefni og hvernig því best fyrir komið í okkar ágæta stjórnkerfi. Öðru leyti þá viðfangsefni sem við erum að kíkja á núna. Við erum að fara norður í næstu viku, ég og sviðsstjóri umhverfissviðs, Guðlaugur Helgi, til þess að tala við Norðurorku. Það eins og þið vitið þá eru í mörgum sveitarfélögum eru hafa fráveitumálin verið færð inn í veitufyrirtækin. Þannig það fyrir norðan, þannig það á höfuðborgarsvæðinu líka. Veitur Reykjavíkurborgar, annars þá rafveitu, vatnsveitu, heitt og kalt vatn, frárennsli og það sem fyrst og fremst vinnst með slíku fyrirkomulagi að þá einn og sami aðilinn að þegar það þarf að taka upp götur og lagnir og allt, þá einn og sami aðilinn að vinna þessu öllu saman en ekki margir eða fleiri en einn og það ákveðið hagræði í því öllu saman. En þetta allt saman stór og mikilvæg og brýn mál sem við erum að kíkja og erum að skoða og við munum að sjálfsögðu upplýsa bæjarfulltrúa eftir því sem að þeim málum vindur fram. Takk fyrir þetta bæjarstjóri. Þá það Gunnar Þórarinsson sem hefur kvatt sér ljós. Gjörðu svo vel, Gunnar. Virðulegi forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég vil byrja á því að eins og aðrir að óska ykkur gleðilegs nýs árs og þakka fyrir það gamla. Hér rætt fjárhag bæjarins og sýnir sitt hverjum. Staðan samt ánægjulega að mörgu leyti fyrir þess að gera meðal annars öll líkindi til þess að við fáum alltaf 3 milljörðum út úr þessu Magma-bréfi svokallaða sem fjallað í annarri fundargerðinni frá bæjarráði. Það mun auðvitað þýða það að við förum fyrr en ella undir það skuldaviðmið sem við höfum verið að berjast við að ná og hlýtur að vera gleðilegt og ánægjulegt. Varðandi þessa skuld við gildi, þá ég nú eiginlega sammála Guðbrandi það að við eigum ekki að kveinka okkur yfir því að borga skuldir sem við sannarlega skuldum. Einkum og sér í lagi þegar það við lífeyrissjóði. Það verið það í raun og veru að innheimta tekjur sem eiga síðan að berast til eldri borgara og þá sem að fara á eftir laun af einhverjum öðrum ástæðum en elli. Og ég segi nú bara fyrir mig að ég nú bara glaður að geta tekið þátt í því að styðja við það kerfi. Þannig að við eigum bara að gleðjast á nýja ári yfir því að við erum að standa okkur vel og eigum ekki að hvíla fyrir okkur að borga það sem okkur ber. Eru fleiri sem kveða sér ljós undir fundargerð frá 20. desember? Margrét Þórarinsdóttir, gjörðu svo vel. Ég ætla að fá að nefna það hérna að ég óska eftir því að bæjarfulltrúar vísi máli sínu til forseta þegar þeir eru í pontu. Virðulegi forseti og aðrir viðstaddir, ég kem hér undir lið 8. Miðflokkurinn fagnar auknu fjármagni upp á 62 milljónir frá jöfnunarsjóðnum. Hér tækifæri til að nýta þetta fé til að styrkja efnaminni fjölskyldur í Reykjanesbæ og bjóða upp á systkinaafslátt á skólamáltíðum. Alþýðusamband Íslands hefur lagt áherslu á það að mikilvægt sé að koma til móts við tekjuminni fjölskyldur og draga úr gjaldtöku meðal annars vegna skólamáltíða. Rökstuðningurinn fyrir því að afnema gjaldtöku á skólamáltíðum hefur verið að mismuna ekki börnum á grundvelli efnahagslegra stöðu foreldra þeirra í samræmi við barnasáttmála Suðurnesja, barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og létta undir með barnafjölskyldum. Reykjanesbær á ekki láta sitt eftir liggja í þessum efnum. Miðflokkurinn leggur því til að þetta fé verði lagt til að taka fyrsta skrefið í að gera skólamáltíðir í Reykjanesbæ gjaldfrjálsar. Ég vil að þetta sé bókað. Takk fyrir.
Margrét Sanders, hefur hvað sér hljós. Gjörðu svo vel, Margrét. Forseti, bæjarstjórn, góðir gestir. Ég kem já og gleðilegt ár, elskunnar. Ég kem, mér langar að ræða hérna lið 15 út af þarna umsögnum að reka gististað í flokki 2, aðalgötu 10 og síðan kemur einnig umsókn leyfi að reka heimagistingu í flokki 2. Þetta eru auðvitað mismunandi flokkar, annað heimagisting og hitt ekki. En ég vil ítreka það sem ég ræddum í bæjarráði að við þurfum að taka þetta bara hreinlega allt til endurskoðunar varðandi gistingar, hvort sem heitir heimagisting, Airbnb, Booking, hótel og hvaða nafni sem það nefnist og taka heildstæða stefnu í þessu. Ég hef heyrt mikla óánægju hjá einstaklingum sem hafa verið í gistingu og hefur verið hafnað og annað heimilt og telja að það sé ósamræmi. Ég ekkert viss það en kannski það, en þetta flókið mál og það skiptir miklu máli að þetta sé skoða samhliða endurskoðun í skipulagsmálum. Og ég vil bara ítreka hérna í bæjarstjórninni að við þurfum að taka þetta til heildar endurskoðunar. Þá ekki fleiri afsakið. Guðbrandur Einarsson hefur hvað sér hljós. Gjörðu svo vel, Guðbrandur. Virðulegur forseti, ég held að það sé bara að finna góða að taka upp þær reglur sem að gilda heimagistingu og veitingahús og hótel og rifja það bara aðeins upp. Ég er þeirra skoðunar að þær reglur séu heildstæðar og ég ekki að gera greinamun á einum eða gera upp á milli aðila. Þannig að ég held að það væri sjálfur sér bara ágætt að taka þetta dagskrá bæjarráði og fara aðeins yfir það bara til þess að rifja þetta upp og upplýsa þá nýja ráðsmenn og í framhaldinu og nýja bæjarfulltrúa með hvað hætti þetta allt saman gert. En mér langar í framhaldi af orðum bæjarfulltrúa Miðflokksins hér áðan að undir liðnum 8 beina því til forseta að ég tel að það sé ekki nóg að gert að þetta sé bókað. Ég lít þannig á að bæjarfulltrúi Miðflokksins hafi verið að bera hér fram tillögu að þessum fjármunum sé ráðstafað í sérstakt verkefni og ég tel að það eigi að vera skylda þá forseta til þess að bera upp þá tillögu til atkvæða hér á fundinum. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, vegna umræðu skipulagsmál og breytingar og endurskoðun á aðalskipulagi þá eins og bæjarfulltrúar vita slík vinna í gangi á hafin og það ákveðinn vinnuhópur sem að vinna í því og hefur haldið að minnsta kosti einn opinn fund, íbúafund sem fór fram núna í haust í Merkinesi í Hljómahöllinni. Hann var ágætlega sóttur en það hefði verið ánægjulegra að sjá fleiri á þeim fundi. En þessir fundir eru einmitt haldnir til þess að gefa bæjarbúum tækifæri til þess að koma sínu sjónarmiðum á framfæri. Við höfum eftir að halda fleiri svona fundi og ef að í bænum okkar eru einstaklingar sem að hafa skoðanir eða eru ósátti við eitthvað í skipulaginu eða eitthvað slíkt, þá er að gera að koma því á framfæri á þessum fundum eða tala við skipulagsfulltrúa eða aðra og koma með þessar ábendingar bara beint til embættismanna, þannig að við séum ekki að svona einhvern veginn að heyra þetta utan á okkur og kannski og einhverju sjónar einhver staðar og svona, bara fá þetta beint. Af því að hér voru nefnd eins og til dæmis aðalgata 10, það sem ekki gistheimili,
þá er það skipulagt í aðalskipulagi. Aðalgatan eins og við vitum liggur næstu því beinustu leið upp í flugstöð og er aðalumferðaræðin hingað niður. Og við síðustu endurskoðun aðalskipulags þá var til dæmis, ef ég man rétt, skipulaginu breytt. Það var bara neðsti hluti aðalgötunnar sem var skilgreindur fyrir verslun og þjónustu en því var breytt og að því að þá voru komin hús á Melteig, þar sem Melteigurinn kemur inn á aðalgötuna, þar voru komin líka gisting og þá var skipulaginu breytt með það í huga að laga skipulagið að þeirri starfsemi sem var þar og það gekk bara mjög vel, en þetta var einmitt eftir ábendingar frá íbúum, hvernig þessi dítelar voru útfærðir. Og það er bara mjög mikilvægt að við fáum þessar vangaveltur og ábendingar íbúanna bara beint til okkar, annarkvort best að þeir fari bara til skipulagsfulltrúa og ef að þið eru í sambandi við einhverja sem að hafa þessu áhyggjur eða eru með beinar tillögur að biðja þá að koma því þangað. En almennt ríkir sú regla hjá okkur að í hverfum sem að eru hrein og klár íbúakverfi, það sem eru einbýlishús, það sem eru parhús eða ráðhús eða fjölbýlishús eða annað, þar er ekki gert ráð fyrir og hefur ekki verið gert og verður mjög erfitt að breyta þeim einhver staðar, einni götu eða einu húsnúmeri í atvinnustarfsemi, hvort sem það er hótel eða gistiheimili eitthvað annað. Það er svona almenna reglan í þessu. En ég er ekki að útiloka að það sé ekki hægt að gera það, en það þarf þá að vera mjög góð rök fyrir því og í mikilli sátt við nærumhverfið og nágranna. Margrét Sanders, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjórn, góðir gestir. Það er akkurat það sem ég vil þakka bæjarstjóra fyrir greinagóðar upplýsingar og það er akkurat þetta sem við erum að tala að það er orðið miklu flóknara líka þessar gistingar eins og heimagisting 90 daga /2 milljón króna tekjur að það er ekki leyfisskylt og ég veit að Reykjavíkurborg hefur verið í mikilli vinnu varðandi það að ákveða samt og setja ákveðna takmarkanir á svæði út af þeirri leigu. Síðan eru annars konar íbúðir og það getur vel verið í ljósi breyttra aðstæðna að menn vilji heimila einhvers konar gistingar annars staðar. Þetta eru margir flokkar. Þannig ég held að aðstæðar hafa breysta gríðarlega og mjög gott hjá bæjarstjóra og við þurfum endilega að láta bara bæjarbúa vita að koma með ábendingar eða fara yfir og kynna bæjarbúum hvað er verið að tala í þessu sambandi. Þannig að menn viti hvað er ljóst, þannig að menn sé ekki að ímynda sér að það sé einhver mismunun að eiga sér stað. Og nákvæmlega þetta að í deiluskipulagi að menn taki þá tillit til þess strax þannig að við séum þá öll meðvituð að við erum algjörlega að hafna ákveðnum tegundum að gistingu og gistiheimilum og heimagistingu miðað við það skipulag sem við samþykjum. Þannig en ég hvet okkur öll hvet bæjarstjóra og okkur til að vinna þetta þannig að við veitum upplýsingar til þeirra eða til bæjarbúa þannig að menn geti þá komið eða bæjarbúa geti þá komið með ábendingar til okkar og vinna unnið það áfram. Friðjón Einarsson, við hvert sér hljós, gjörðu svo vel Friðjón. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Aðeins varðandi skólamáltíðir, þá vil ég bara segja það hérna, við erum nýbúin að samþykkja fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og þessi umræða var í gangi hjá okkur í undirbúningi fyrir fjárhagsáætlun og þar, þetta fór ekki inn í fjárhagsáætlun, við höfnum því. Við höfum ekki lagt það í val okkar að þá að tekjur aukist í byrjun árs á einhvern hátt að breyta fjárhagsáætlun í byrjun janúar og ég er algjörlega andstæður því að við förum að gera það núna.
þetta er erfitt árið hjá okkur framöndan, við vitum í hvernig kjarasamningar fara og byrja árið á því að taka einhverja auka krónu sem hugsanlega koma til okkar, það sem við vitum ekki hvernig árið verður, finnst mér ekki gott. Ég held að við þurfum að hugsa það mun betur og vinna það mikið nánar. Við vitum að þetta eru umtalsverðir peningar. Fyrir utan það að við erum ennþá undir eftirlitsnefndinni og höfum þar leiðandi ekki miklar heimildir til þess að fara í ólögbundin verkefni. Það er líka það sem hefur áhrif í þessu. Annars aðeins varðandi umræðuna gistingu. Ég er mjög stoltur og ánægður yfir þeirri samstöðu sem hefur ríkt í bæjarstjórn varðandi þessi skipulagsmál, sérstaklega varðandi það að með breytingu á lögum íbúagistingu að þeir sem vildu fara í annan flokk með gistiheimili að bæjarstjórn ákvað það á sínum tíma að það mætti ekki vera íbúabyggð. Í mínum huga er þetta alveg kristalklárt. Það er alveg klárt hvar gistiheimilið með að vera í Reykjanesbæ og menn þurfa ekki að gera annað en að skoða skipulagskortið að bæinu, þá er það ljóst. Og við höfum fylgt þessari reglu núna eftir þessi samvitvagerð 100%. Við höfum ekki gert neina undantekningar á henni og við höfum ekki veitt heimild fyrir gistiheimili íbúabyggð. Alveg á tæru. Ef aftur á móti við ætlum að breyta einhverjum svæðum, stækka miðsvæði eitthvað þessar, þá kannski snýr málið öðru við. En hingað til höfum við verið mjög ákveðin í því að fylgja skipulaginu sem við erum búin að samþykkja og öll bæjarstjórn samþykkti samhljóða og ég held að sé ekki, ég vil aðeins mótmæla þeim orðum bæjarfulltrúa Margrétar, að það sé eitthvað óhreint í þessu eða eitthvað óvíst. Það er, í mínum huga, er þetta alveg á tæru hvernig það má vera. Ég veit aftur á móti og hef sjálfur fengið hringingar út af því að menn vilja að halda áfram með gistingu heimahúsum allt árið og breyta þessi gistiheimili og vil að við breytum samvitum okkar og því. En í mínum huga er þetta alveg klárt, en sjálfsögðu finnst mér gott að við tökum þetta upp og ræðum þetta og ef við þurfum að breyta þá auðvitað skoðum við það. Baldur Guðmundsson, hvað sé hljóð, gerðu svo vel Baldur. Virðulegi forseti, góðir bæjarfulltrúar, gestir, gleðilegt ár. Þetta fer bara vel af stað, streymir inn peningur, þannig að þá náttúrulega rísa menn upp og vilja fá sitt í gegn. En ég held að við séum ekki að vinna þannig. Við gætum alveg komið hérna upp að því að það hentaði okkur að segja núna er komið peningur fyrir gervigrasi sem okkur vantar svo eða bara það sem að, já, stærri ljósanótt eða eitthvað sem að bara ljóma vel. Þannig að þessi hvað svona tilfallandi tillaga, hún verður allavega felld af okkur í Sjálfstæðisflokknum. Takk fyrir. Nú þá er ekki fleiri sem hafa kvart í hljóðs og ber ég þá upp tillögu Miðflokksins til samþykktar eða synjunar. Þeir sem að samþykkja tillöguna, vinsamlega skeiðmerki, þeir sem eru á móti og tillagan er felld með 10 atkvæðum og einn sem samþykkir. Nú næst tökum við þá annan lið á dagskrá og það myndi vera fundargerð bæjarráðs frá 3. janúar 2019 og orðið er laust fundargerðina. Margrét Þórarinsdóttir hefur kvart sér hljóðs. Gerðu svo vel, Margrét. Virðulegi forseti og aðri viðstaddir, ég kem hér undir lið 1, eins og kom hérna fram hjá Friðjóni Einarsinni. Þá lagði fram Miðflokkurinn breytingatillögu við fjárhagsáætlun vegna skólamáltíða. Þeirri tillögu var hafnað meiri hluta vegna fjárskorts.
Nú hefur bæjarráð ákveðið að gefa út sögu Keflavíkur. Ég spyr, er tímabært að ráðast í þetta verkefni? Og hver er kostnaður við útgáfu þessa bókar? Ég vil þessi bóka. Takk fyrir. Já, forseti vill með leyfi fundarins segja nokkur orð varðandi þetta. Og þetta er í tilefni af 1200. fundi, ef ég man rétt, bæjarráðs. Og það vantar upp á söguna hjá okkur. Auðvitað er þetta tillaga þar sem á eftir að skoða kostnað. Þannig að þetta er það sem við erum að leggja til og það er eftir að meta það þegar það kemur. Annað öðru leyti er orðið laust áfram. Það eru fleiri sem að kveða sér hljóðs undir þessum lið. Svo er ekki, þá ætla ég að fá að bera þessar 2 fundargerðir bæjarráðs saman upp til samþykktar, þeir sem geta samþykkt. Nei, ég ætla að fá að koma hérna undir einum lið í seinni sem var ég hefði viljað fá að koma undir lið 5. Vertu velkomin, Margrét Þórarinsdóttir. Virðulegur forseti og aðrir viðstaddir, ég kem hér undir lið 5. Í kosningabaráttinu óskaði Miðflokkurinn eftir ákveðnum svörum við sölu á hitaveitu Suðurnesja. Fátt var skýr og greinagóð svör. Þarna tel ég að sveitarfélagi var að bregðast upplýsingaskyldu sinni. Ég neyðist því til að leggja hér fram nýja fyrirspurn á sama grunni. Hvaða veð og veðréttur lágu á baki skuldabréfinu? Hvert er nafnvirði hvers hlutar? Hvert er verðmat hvers hlutar við greiðslu skuldabréfsins? Hverjir voru útgefendur skuldabréfsins? Hverjir voru skilmála skuldabréfsins tæmandi taldir? Til hvers lang tíma var bréfið gefið? Mátti greiða auka innborganir og þá með eða án viðbóta kostnaði? Hvaða vaxtakjör voru á bréfinu? Frá hvaða degi voru vextir reiknaðir? Voru vextirnir fastir eða breytilegir? Hver var vaxtaprósentan? Var bréfið verðtryggt? Var bréfið gengistryggt? Ef svo er, í hvaða mynt? Eru endurgreiðslur af bréfinu með einhverjum hætti afkomutengdar? Árið 2011 var skuldabréfið selt til fjárfestingarstjóðsins Ork. Hvert er markaðsverðmæti þess fyrirtækis hins 1. janúar 2019? Ég óska eftir því að fá skýr og greinagóð svör við fyrirspurn minni. Ég vil að þetta sé bókað. Takk fyrir. Friðjón Einarsson, gerð svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég hef nú gjarnan viljað fá þessa fyrirspurn til okkar fyrr, þannig við gætum nú undirbúið það og gefið þér skýr svör. Ég ætla nú bara aðeins örfáum orðum að segja frá því að þegar hitaveita var seld á sínum tíma eða skipt upp og seld, þá var þetta skuldabréf til. Og þá hét kaupandinn Geysir Green. Síðan þetta gengið kaupum og sölum, það að segja þessi hluti fyrrverandi hitaveitunar til margra aðila og alltaf fylgdi þetta skuldabréf með. Nokkrum árum eftir sölu á hitaveitunni, okkar hlut, það að segja Reykjanesbæjar hlut, þá var fjárþurf hjá okkur í Reykjanesbæ og þá var tekið svo ákvörðun í bæjarstjórn að selja þetta skuldabréf inn í sjóð sem samanstóð af nokkrum lífeyrissjóðum sem borguðu okkur út hluta af fjármunum og til greiðslu kom síðan að koma á þessu ári. Í marga mánuði höfum við verið að skoða þetta bréf og eins og bæjarfulltrúum ætti að vera kunnugt að þá er matið hjá okkur í bókunum í kringum 1,3 milljarður. Í viðræðum við kröfuhafa var matið hjá okkur 0 en það kannski skipt engu máli vegna þess að sá sem átti að greiða bréfið neitaði að greiða það. Þannig að bréfið í raun og veru var ekki greitt og það var gjaldfellt og í staðinn fengum við þau veð sem voru til grundvallar bréfsins í upphafi sem eru hlutabréf í HS Orku. Og heildin er 12,7% í HS Orku sem bréfið stóð á bakvið
og það skiptast milli margra aðila og við eigum bara lítinn hlut af því. Þannig að bréfið var sem sagt ekki borgað og við þurftum að ganga að veðunum. Ég veit ekki hvort að við þurfum að finna allar þessar upplýsingar sem Bæjarfulltrúi Margrét er að biðja um. Það er allt í skuldabréfum, Já, en þetta er allt til í skuldabréfum sjálfu og ég ætla bara aðeins að mótmæla því að sé eitthvað leyndamál í þessu. Þetta er allt til og allt klárt. Það er engin leyndamál. Allir þessi samningar hafa verið til á netinu hjá okkur og eru í bókunum okkar allan ferilinn frá byrjun til enda. Þið sjáu það að kröfuhafar hafa haft þetta undir höndum allan tíman. Þannig að það er ekki leyndamál og ég man ekki eftir því að hafa fengið, allavega ekki sem formaður bæjarráðs, fengið óskum það frá einum eða neinum þetta skuldabréf með formlega hætti. Það hef ég ekki fengið. Þess að þá get ég bara afhent ykkur skuldabréf beint yfir og þá stendur allt í þessu hvað þetta er. Nákvæmlega. Þannig að það er engin leyndamál í þessu. Og ekki það að við hafum ekki uppfyllt einhverja beiðnir þessa lútandi. Ég held ekki að sé dálítið, það er dálítið alvarlegt í mínum huga að ef bæjarfulltrúar að tala með þeim hætti að þau ekki fengja það sem báðum. Þetta er formlegt skjal og allstaða til. Æðisverðarkjörssvöld. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Það er nú búið að ræða þetta svokallaða Magma-bréf svo mikið og í mörg ár að ég held að það er nú til að æra óstöðuðan að fara yfir það mál allt saman hér núna. Ég vil hins vegar vegna orða bæjarfulltrúar Margrétar að hún hafi ekki fengið þær upplýsingar sem hún óskaði eftir í kosningabaráttunni. Ég ætla að biðja að skýra það aðeins frekar hverju voru spurðir og eftir hvað upplýsingu var óskað og hver svaraði ekki því sem að óskað var eftir. Af því ég held að við gerðum allt sem við gátum hér starfsmenn til þess að veita öllum framboðum þær upplýsingar sem að við gátum bæði á okkar eigin frumkvæði og líka þeim spurningum sem til okkar bárust og ég átti fundi meðal annars með ykkur og fleirum. Við fórum hér í skoðunarferðir og við buðum fólki upp á allt sem við gátum, mögulega að láta okkur dett í hug að upplýsa bæjarfulltrúa og framboðin Það var mismikið eftir hverju menn leituðu og hvað menn þurfti að vita, enda einstaklingarnir sem á þessum framboðslistum voru misjafnir og sumir búnir að vera í bæjarstjórn og einhverjir búnir að vera í einhverju nefndum og aðrir að koma nýjir eins og gengur. Þess vegna var misjafnt eftir því hvaða upplýsingu var óskað og hvaða upplýsingu við veittum en við gerðum allt sem við mögulega gátum til þess að verða við sögurum allra. Og ég fullyri að það var ekki bara ég heldur allir sviðsstjórar og vorum boðnir og búnir að koma á fundi og hitta fólk hvar sem var og opna fundi og loka fundi og alls konar. Því að auðvitað er það hagur okkar allra, bæði kjörnum fulltrúa og starfsmanna, að hér sé allt upp á borðum og menn svona hafi sömu upplýsingar þegar ákvarðanir eru teknar. En mér þetta vænt að vita þetta en vegna ég held að svörum við öllum spurningum bæjarfulltrúa Margrétar Þórarinsdóttur felist í bréfinu sjálfu og ég get bara látið hafa eintak af því og þeim viðbótum sem að við það hafa verið saumaðar síðan. Við eigum þetta allt til og ég hugsa og finnir þetta bara á netinu líka en ef ekki þá skal ég taka það til. Margrét Þórarinsdóttir er uppkast til hljóðs. Gjörðu svo vel, Margrét. Virðulegur forseti og aðrir gestir. Það er rétt Kjartan, þú fékkst tölvupóst frá okkur og við óskuðum eftir ákveðnum svörum og við töldum svo að þau svör voru ekki fullnægjandi og ekki skýr og greinagóð og þess vegna kem ég aftur með þessa fyrirspurn og eru búin að útfæra þarna voru ákveðnir hlutir sem við hefum viljað fá svar fyrir. Þannig að ég fagna því ef ég fær þessi svör skýr og greinagóð og fá að sjá þessi bréf. Takk fyrir. Eru fleiri sem vilja grípa boltann undir þessum lið? Svo er ekki. Forseti biðst afsökunar á því að hafa ruglað saman tveimur fundargerðum bæjarráðs en þær koma hér á dagskrána sem sitt hvor liðurinn þannig að við munum samþykkja þær
í sikkur lagi. Þeir sem geta samþykkt fundargerð bæjarráðs frá 20. desember 2018 vinsamlegast gefið merki. Hún er samþykkt 11.0. Því næst að fundargerð bæjarráðs frá 3. janúar 2019 sem er annar liður. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlegast gefið merki. Hún er einnig samþykkt 11.0. Nú næst að fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 17. desember 2018 og að vanda munu taka sérstaklega til umræðu ákveðna liði í þeirri fundargerð. Fyrst ber að nefna 3. lið sem er Hafnargata 57, niðurstaða grenndarkynningar. Orðið er laust þann lið. Það er engin kvart sér hljóðs og ber ég þá þann lið í fundargerð til samþykkt fundarins. Þeir sem geta samþykkt þann lið vinsamlegast gefið merki. Hún er samþykktur 11.0. Næst að 4. liður, Hafnargata 12, deiliskipulag. Orðið er laust. Það er engin kvart sér hljóðs og ber ég hann þá undir fundin til samþyktar. Þeir sem geta samþykkt þann lið vinsamlegast gefið merki. Hann er samþykktur 11.0 einnig. Þá er það 8. liður, Sjónarhóll 6, breyting á lóð og orðið er laust þann lið fundargerð. Það er engin kvart sér hljóðs og ber ég hann undir fundin til samþyktar. Þeir sem geta samþykkt liðin vinsamlegast gefið merki. Hann er samþykktur 11.0. Næst myndi það vera 10. liður í fundargerð, Kópabraut 30, fyrirspurn. Orðið er laust þann lið fundargerð. Ber ég þann lið undir fundin til samþyktar sem enginn hefur kvart sér hljóðs. Þeir sem geta samþykkt vinsamlegast gefið merki. Hann er samþykktur 11.0 einnig. Næst að 12. liður á dagskrá, Urðarás 13, niðurstaða grenndarkynningar. Orðið er laust þann lið í fundargerð. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og ber ég hann undir fundin til samþyktar eða synjunar. Þeir sem geta samþykkt liðin vinsamlegast gefið merki. Hann er samþykktur 11.0. Nú að vanda eru töluvert mörg mál á dagskrá hjá umhverfis- og skipulagssviði en ekki eru fleiri mál sem sérstaklega þarf að taka til afgreiðslu undir fundargerðinni fyrir utan 22. lið, kísilver í Helguvík, endurbætur, mat- og umhverfisáhrifum og er því vísað til 5. liðar í dagskrá fundarins og er þá orðið laust fundargerðina í heild sinni. Og munum við taka þann lið sérstaklega til samþyktar svo það komi fram hér. Ekki samþykkt 10. mál sérstaklega, eins og 10. mál? eins og 11. 10. Já, ég skautaði yfir 11. Nei, skautaður yfir 10. Nei, frekar 11. Afsakið. Takk fyrir athugasemdina, Margrét Sanders. Ég er greinilega búinn að fá mér mikið kaffi hérna, ég er farin að skauta hérna yfir mál, fyrst afsökunar á því. 11. mál á dagskránni, Kópabraut 32. Það er einnig fyrirspurn og orðið er laust þann lið. Er einhverju sem vilja taka til máls? Svo er ekki og þá ber ég þann lið undir fundin til samþyktar. Þeir sem geta samþykkt þann lið gefið merki og hann er samþykktur 11.0. Nú höldum við þá áfram vegferð okkar og er þá orðið laust fundargerðina í heild sinni. Er einhverju sem kveður sér hljóðs fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs í heild sinni áður en við berum hana undir fundin til samþyktar? Nú Margrét Sanders hefur kvart sér hljóðs. Gerðu svo vel, Margrét. Velkomin í pontu. Forseti, bæjarfulltrúar, góðu gestir. Það er ekki hægt annað en að standa hérna upp og fagna 24. lið almenningssamgöngur í Reykjanesbæ. Þráttur að þetta sé kynning á þarfagreiningu, þá er þetta mikið þarfamál og skiptir gríðarlega miklu máli og sérstaklega með þess að dreifuðu byggð okkar að hafa góðar samgöngur, strætósamgöngur og bara hlakka ég til að sjá tillögur og hugmyndir þess eðlis og vona að það nýti sem best bæði skólafólkinu okkar, þeim skólasókn eins og í fjölbrautaskólanum og í öðrum skólum, tónlistarnámi, menningamálum og
íþróttamálum, þannig að ég hlakka til. En að það hafi verið farið fram þarfagreining almenningssamgangna Reykjanesbæjar er algjörlega frábært og vil ég fagna því. Guðbrandur Einarsson hefur bætt sér hljóðs, gjörðu svo vel Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Já, aðeins þessar almenningssamgöngur í Reykjanesbæ, það er auðvitað ánægjuefni að verið sé að skoða það á hvaða hátt við getum bætt þær. Enda held ég að þetta sé nú eitt af mikilvægustu málunum sem við þurfum að vera að horfa til, svona til framtíðar litið. Við sjáum sveitarfélögin á Reykjavíkursvæðinu vera að sameinast svokallaða borgarlínu til þess að bæta samgöngur þar sem eru nú talsvert betri heldur en almenningssamgöngur, heldur en hér. Og það er ágætis ábending hjá bæjarfulltrúa Margréti að þetta langa sveitarfélag sem við erum með, við þurfum einhvern veginn að auðvelda fólki að komast á milli byggðakjarna og það gæti nú verið liður í að tengja byggðarlögin eða bæjarhlutana saman að auka almenningssamgöngur á milli þessara bæjarhluta og ég held að það geti bara hamlað uppvexti í Ásbrú að það sé ekki til staðar almennilegar samgöngur. Best væri ef að fleiri en sveitarfélagi getur sameinast að vinna að því að bæta þessar samgöngur. Það eru margir aðilar sem eru staðsettir upp í flugstöð sem hafa hag af því að hér séu góðar samgöngur. Það er fólk staðsett upp í Ásbrú sem að vinnur upp í flugstöð og sem nú oft á tíðum hér bara tímabundið en þarf svo sannarlega að komast á milli staða og ég held að væri rétt ef að hægt væri að sameinast það að bæta samgöngur með einhverju mæti. Mörg fyrirtæki hafa gripið til þess ráðs að vera með sérstakar rútur eða skutlur svokallaðar á milli bæjarhluta til þess að sinna sínu fólki en ég held að væri ágætt að menn myndu bara leggja í sameiginlega búlju og við myndum leggjast á árarnar að bæta þetta. Það er mikil þörf á að gera þetta. Menn eru að horfa líka til umhverfisáhrifa. Það er, ef við getum dregið úr mengun þá er það af hinu góða og við höfum svo sem að leggja áherslu á það. Mér langar líka að nefna bara almennt stöðu eða uppbyggingunum sem eiga sér staðinn í Reykjanesbæ. Ég leiði mig það á sunnudeginum síðasta að keyra inn í Njörvíkur og horfa þar á byggingar sem að rísa þar upp eins og gorkúlur og ég fekk að heyra það í gær að þessu ári myndu 390 íbúðir vera teknar í gagnið og það er bara mikið ánægjuefni að við séum að bregðast við þeirri öru fjölgun sem hér hefur átt sér stað og erum tilbúin til þess að taka við nýjum íbúðum. Á sama tíma mörg önnur svæði hafa ekki sýnt það að það sé eða það að þau hafa gjald, hvað er maður að segja, auki gjaldtöku svo mikið að byggingafyrirtæki sjá sér ekki fært að byggja á viðkomandi sveitarfélögum. Hér hafa byggingafyrirtækar sýnt vilja til þess að koma og það er bara gaman þess að vita að við erum eins og fréttir eru að segja að verða stærsta sveitarfélagið utan höfuðborgar. Þannig að þetta er virkilega skemmtileg þróun. Vonandi náum við samkomulagi uppbyggingar upp í Ásbrú líka. Það hafa verið kynntar hugmyndir uppbygginguna þar og með hvaða hætti hægt að skipuleggja Ásbrú og það verður ánægjulegt að fylgjast með því í hvaða átt það mun þróast. Það er ekki fleiri sem kveða sér hljóðs. Þá ber ég fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 17. desember 2018 upp til samþykktar fundarins. Þeir sem geta samþykkt hana vinsæla skeiðmerki. Hún er samþykkt.
Það er einn sem situr hjá í einu lið. Það er liður 7. Það er skráð, öðruleyti er hún samþykkt. Síðan er það fundargerð barnaverndarnefndar. Er ekki rétt að bæjarfulltrúinn lýsi sig vanalega þessu Ég myndi halda að- greiði ekki atkvæði því Ég held hjáseta að- er sko atkvæða eða þáttaka í afgreiðslunni. Það hefur kannski þurft að gerast áður en við skulum bara greiða aftur atkvæðið þetta. Ég held að það sé skýrara og Já. bara greiðir ekki atkvæði í þessu lið. Já, í heild sinni. Já, allavega í þessum lið sko greiðir ekki atkvæði í þessu lið 7. Já, ok. Það er bókað. Og þá höldum við dagskrá áfram. Og fundargerð barnaverndarnefndar frá 17. desember 2018 er lögð fram. Næst er það 5. liður sem er kísilverksmiðja í Helguvík, endurbætur, mat og umhverfisáhrifum, umsókn Reykjanesbæjar. Og var því vísað til bæjarstjórnar sérstaklega frá umhverfis- og skipulagsráði bæjarins. Og ætla ég að forseti mér nú lesa upp þessa umsókn Reykjanesbæjar. Endurbætur og kísilverksmiðju í Helguvík, umsókn Reykjanesbæjar tillögu að matsáætlun. Skipulagsstofnun sendi með bréfi dagsett 19. nóvember beiðni umsögn tillögu að matsáætlun í skýrslu verkis frá nóvember 2018, kísilverksmiðja í Helguvík, endurbætur, mat og umhverfisáhrifum tillögu að matsáætlun. Umsögn Reykjanesbæjar og athugasemdir við þá umhverfis- og samfélagsþætti sem matið á að taka til og gagnaöflun sem er fyrirhuguð er eftirfarandi. Ófullnægjandi er að aðeins sé fjallað þá þætti sem hafa breyst eftir mat frá 2013, eins og fram kemur í kafla 6.2 og blaðsíðu 27 í skýrslunni. Mörg atriði hafa breyst og verður fjallað þau hér á eftir, en önnur atriði, til dæmis samfélagsleg, hafa einnig breyst. Samfélagsþættir hafa breyst, mannfjöldi í sveitarfélaginu hefur vaxið, atvinnuhorfur eru allt aðrar en í aðdraganda ársins 2013, en þá náðu atvinnuleysistölur allt að 14,5% og íbúafjöldi í Reykjanesbæ var 14.200. Íbúafjöldi í Reykjanesbæjar stefnir nú í 18.900 íbúar við árslok 2018 samkvæmt tölum og atvinnuleysi er nú rúmlega 3%. Umsvif á Keflavíkurflugvelli hafa vaxið töluvert en þar er gert ráð fyrir að fjölgun starfa verði 400 til 500 manns á ári næstu árin og 100 milljarða fjárfestingu er að ræða samkvæmt áætlun Isavia. Í matsáætlun er lítið fjallað dýralíf, vísað í varpsvæði sjófugla í klettum austan við svæðið í Hólmsbergi og má það sjá í töflu 6.3 á blaðsíðu 36. Þegar stærsta varpsvæði sílamáls á Íslandi, þetta er stærsta varpsvæði í sílamáls á Íslandi sem er vestan svæðisins samkvæmt Náttúrufræðistofnun. Framsetning og gagnaöflun vegna mats á sjónrænum áhrifum var ófullnægjandi í mati frá 2013 en í tillögu að matsáætlun er gert ráð fyrir að sjónarhorn verði að lágmarki svipað og í fyrra mati. Ekki er bein áætlun að gera betur með fleiri sjónarhornum eða sjónarhornum sem eru betur upplýsandi ásýnd verksmiðjunnar frá þéttbýli. Athugasemd var gerð við þetta í umsögnum drög að matsáætlun í bréfi dagsett 16. júlí 2018 og er meðfylgjandi. Athugasemd var gerð við neyðarskostinn í umsögnum drög að matsáætlun í bréfi dagsett 16. júlí 2018 sem er eftir meðfylgjandi einnig. Eins og kemur fram í kafla 2251 blaðsíðu 14 í tillögunni að matsáætlun er haft eftir norskum ráðgjafa Sameinuða Silicons hf. Að neyðarskostið tjónar ekki þeim tilgangi að leysa vandamál vegna lyktar og kalla á önnur vandamál svo sem að hleypa óhreinum útblæstri frá verksmiðjunni. Þessi athugasemd því stendur. Vel mögulegt er að í fleiri atriðum í tillögunni að matsáætlun sé ófullnægjandi og svo léttvægt að afgreitt
en léttvæg afgreidd og geta samt sem áður skipt gríðarlegu máli. Niðurstaðan í umsókn Reykjanesbæjar er að vinna þarf nýtt umhverfismat og allar forsendur verði endurskoðaðar. Framkvæmdir vegna endurbóta og framtíðar áfanga kísilverksmiðjunnar í Helguvík eru háðar eftirfarandi leyfum Reykjanesbæjar. Framkvæmdaleyfi Reykjanesbæjar samkvæmt 13. grein skipulagslaga frá númer 123 frá 2010 að teknu tilliti til álits skipulagsstofnunar mat og umhverfisáhrifum framkvæmda. Byggingarleyfi Reykjanesbæjar samkvæmt 9. grein laga númer 160 frá 2010 mannvirki. Reykjanesbæjar áskilur sér rétt til að koma með frekari athugasemdir á síðari stigum málsins. Virðingarfyllst fyrir hönd Reykjanesbæjar. Og þetta er sent til skipulagsstofnunar og er þetta mál nú opið til umræðu. Er einhverju sem kveða sér hljóðs varðandi 5. mál á dagskrá? Margrét Þórarinsdóttir, gjörðu svo vel. Velkomin í pontu. Virðulegur forseti og aðrir viðstaddir. Miðflokkurinn í Reykjanesbæ hefur frá upphafi setu í bæjarstjórn lagt áherslu á að íbúakosning færi fram varðandi kísilverið í Helguvík. Miðflokkurinn telur hótun málsókn Stakksberg innihaldslausa og að Stakksberg kemur aldrei til með að vinna það mál. Vilji íbúa er að framfari íbúakosning og teljum við að hefjast ætti handa við hvernig er í staðið að þeirri kosningu, enda vitum við öll að mikil óánægja var meðal íbúa með framkvæmdar síðustu íbúakosningu. Miðflokkurinn leggur til að Reykjanesbær horfi til sveitarfélagsins Árborgar hvernig ætti að útfæra íbúakosningu varðandi endurræsingu á kísilverinu í Helguvík. Takk. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessum lið? Friðjón Einarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, hvetja alla aðila að lesa vel fundargögnum sín sem eru með þessu máli. Það er mjög fróðlegt að sjá bæði svör og athugasemdir lögfræðinga og allar aðila sem hafa komið að þessu máli. En enn sem komið er, eins og kemur fram í gögnunum, er ekki komin endaleg gögn frá ráðuneytinu. En okkur var sérstaklega bent á það að óska eftir skýringum áður en við færum að taka ákvarðanir annað. Það kemur fram í gögnunum að þessi bréf eru farin til skipulagsstofnunar annars vegar og til ráðuneytisins og við erum að bíða eftir þeim niðurstöðum áður en við tökum málið aftur til umfjöllunar hérna inn í bæjarstjórn. Það er að segja það sem lýtur af hugmynd bæjarfulltrúa Margrétar íbúakosningu. Við verðum að vinna þessa hluti þannig að það er að standa vel á því og vinna þetta eftir þeim ferlum sem við erum að reyna að gera þannig að við séum með allt á hreinu. Það er bara þannig. Og leið og við fáum þessi gögn sem við erum að bíða núna eftir, þá kannski getum við færi að setjast niður og ræða það nánar. En ég vil líka ítreka annað að því að menn tala vilja íbúa. Ég hef aldrei farið dult með það hvað ég vil gera í þessu máli. Það hefur allir að vita það sem hafa heyrt í mig síðustu 2-3 árin. En vilji íbúa er bara ekkert skýr, oft á tíðum. Nú erum við nýbúin að fara í gegnum undirskriftasöfnun sem því miður virðist ekki verið náð með árangur sem stefnt var að. Þannig að þegar við tölum vilja íbúa, þá er hann kannski ekki alveg klár. Það eru auðvitað margar mæleiningar í því og við sem vorum í síðustu sveitarstjórnarkosningum urðum greinilega var við það að íbúar hafa mikinn áhuga á þessari verksmiðju og framtíð hennar. Það er ekki spurning. En það er nú bara þannig að þegar kemur að ákvörðun í svona máli að þá þurfa menn auðvitað að greiða atkvæði með fótunum. Þannig að það er dálítið kannski hættulegt að tala vilja íbúa þegar við höfum ekki betri undirtektir við undirskriftasöfnun. Þannig að þetta er svona umhugsunarvert sko. Guðbrandur Einarsson, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti,
Ég vil bara byrja á því að lýsa ánægju minni með þessa umsögn sem að hér hefur verið unnin, finnst mér, mikilli vandvirkni og tekur á ýmsum þáttum sem að menn voru kannski ekki alveg að velta fyrir sér þegar að gefin voru leyfi á sínum tíma fyrir þessari verksmiðju. Nú eru aðilar með vangaveltur að hefja þarna rekstur á nýju og til þess að svo megi verða þá þurfa þeirra að gangi gegnum tiltekið ferli sem að krefst þess að lögformlegar stofnanir á vegum ríkisins þurfa að taka þau mál til umsagnar og meðferðar og þannig okkur gefin kostur á að svara einu slíku erindi að leggja fram umsögn þessa tillögu matsáætlun sem að Verkís var að kynna fyrir okkur á íbúafundinum undan daginn og það er einu sinni svo að við sem bæjarfulltrúar höfum auðvitað ákveðnum skyldum að gegna sem eru stundum öðruvísi heldur en skyldur okkar sem íbúa. Okkur ber að sinna þeim málum sem snúa að Reykjanesbæ og svara þeim erindum sem til okkur koma. Og þegar Skipulagsstofnun óskar eftir umsögn frá okkur þá ber okkur svo sem að bara bregðast við því, annarkvort að senda þið bréf, við ætlum ekki að veita umsögn eða við ætlum að veita umsögn og gera athugasemdir við það ferli sem áætlað er að fara í. Svona mun þetta vera og verða einhvern tiltekinn tíma en á einhverju tímapunkti mun það gerast að sveitarfélagið þarf að taka ákvörðun og þá gæti komið til þess, eins og margir og mörg okkar hafa talað að leita verði eftir samráði og vilja íbúa í málinu. En við erum bara ekkert komið þangað. Við erum núna að svara erindi lögformlegrar stofnunar en ekki erindi Stakksbergs. Hvernig þetta fer allt saman verður bara komið í ljós. En þegar að því kemur að bæjarstjórn þarf að fara að taka ákvörðun í málinu þá eigum við að skoða hlutina frá öllum hliðum. Og það er, við getum alveg ég finnst þetta sérkennilegt að bera íbúakosningu sem að hér átti sér stað United Silicon við það sem gerðist í Árborg þar sem að verið var að fara í íbúakosningu einhverja hluti sem ekki voru komnir til. Og það er einmitt þannig sem við eigum að vinna. Við eigum að hafa samráð áður en að hlutin eru gerðir en ekki eftir á. Það er vond staða að vera komin í eins og hér gerðist á sínum tíma að búið var að taka ákvörðun, gera skuldbindandi samninga, að þurfa síðan að fara í íbúakosningu sem hefði getað kostað sveitarfélagið mikla fjármuni. Þannig að þetta er úr vöndu að ráða og við þurfum að skoða hvert skref vel. Af því að eins og ég segi, við erum hér sem kjörnir fulltrúar og berum ábyrgð á rekstri þessa sveitarfélags, en við getum haft skoðanir sem íbúar, sem er bara annar handleggur. En ég er, eins og ég hef áður lýst og hef sagt það að þetta sé það stór ákvörðun þegar og ef til þess kemur að leita verið til okkar breytingar á deiliskipulagi að við þurfum með einhverjum hætti að hafa samráð við íbúana það mál. En það er bara ekki að gerast á þessum tímapunkti. Það eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessum lið, 5. lið á dagskrá. Svo er ekki. Nú ber ég þá þessa ágætu umsögn Reykjanesbæjar varðandi endurbætur, mat og umhverfisáhrifum undir fundinn til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt hana vinsamlega skeiðið merki. Hún er samþykkt 11.0.
Þá liggur ekki meira fyrir fundinum og geri hlé á fundi meðan gengið frá fundargerð.
557. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar, eða semst fundagerð 557. fundar bæjarstjórnar Reykjanesbæjar, haldin á Tjarnargötu 12, 8. janúar 2019, klukkan 17. Viðstaddir eru Anna Sigríður Jónasdóttir, Baldur Þór Guðmundsson, Díana Hilmarsdóttir, Friðjón Einarsson, Guðbrandur Einarsson, Guðrún Ösp Theodórsdóttir, Gunnar Þórarinsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Margrét Ólöfa Sandes, Margrét Þórarinsdóttir, Styrmir Gauti Fjellsteð, Kjartaman Kjartason bæjarstjóri og í forseti var Jóhann Friðrik Friðriksson. Fyrsta mál, fundagerð bæjarráðs 20. desember 2018. Forseti gaf orðulaust fundagerðina. Til máls tók Margrét Þórarinsdóttir sem lagði fram bókun sem ég óska forseti eftir að sleppa að lesa þar sem ég barst hún rafrænt. Til máls tóku Margrét Ólöfa Sandes, Friðjón Einarsson, Guðbrandur Einarsson, Kjartaman Kjartason, Gunnar Þórarinsson og Baldur Þór Guðmundsson. Til máls tók Margrét Þórarinsdóttir sem lagði fram eftirfarandi bókun sem að mér barst rafrænt þannig að ég óska eftir að fá að sleppa að lesa hana. Borin var upp tillaga Miðflokksins að áætlaðar umframtekjur frá jöfnunarsjóð verði notaðar til að gera skólamáltíðir gjaldfrjálsar. Tillagan felld með 10 atkvæðum gegn 1 atkvæði bæjarfulltrúa Miðflokksins. Fundagerðin samþykkt 11-0. Annað mál, fundagerð bæjarráðs 3. janúar 2019. Forseti gaf orðulaust fundagerðina. Til máls tók Margrét Þórarinsdóttir sem lagði fram eftirfarandi bókanir. Bókanir bárast rafrænt, þannig ég óska eftir að sleppa að lesa þær. Það er semst 2 bókanir. Til máls tóku Jóhann Friðrik Friðriksson, Friðjón Einarsson og Kjartaman Kjartason. Fundagerðin samþykkt 11-0. Þriðja mál, fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs 17. desember 2018. Þriðji liður fundagerðarinnar, Hafnargata 57, niðurstaða grenndarkynningar, var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. Fjórði liður fundagerðarinnar, Hafnargata 12, deiliskipulag, var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. Áttundi liður fundagerðarinnar, Sjónarhóll 6, breyting á lóð, var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. Tíundi liður fundagerðarinnar, Kópubraut 30, fyrirspurn, var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. 11. liður fundagerðarinnar, Kópubraut 32, fyrirspurn, var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. 12. liður fundagerðarinnar, Urðarás 13, niðurstaða grenndarkynningar, var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. 22. liður fundagerðarinnar er sérstaklega tekið fyrir í 5. dagskrárlið. Forseti gaf orðulaust fundagerðina. Til máls tóku Margrét Ólöfa Sandes og Guðbrandur Einarsson. Fundagerðin samþykkt að öðru leyti 11-0. Anna Sigríður Jóhannsdóttir greiðir ekki atkvæði lið 7. Fjórða mál. Fundagerð barnaverndarnefndar 17. desember 2018. Fundagerð er lögð fram. 5. mál. Kísilverksmiðja Helguvík, endurbætur, mat og umhverfisáhrifum, umsögn Reykjanesbæjar. Forseti gaf orði laust. Til máls tóku Margrét Þórarinsdóttir, Friðjón Einarsson og Guðbrandur Einarsson. Bæjarstjórn samþykkir tillögu skipulagsfulltrúa að umsögn matsáætlun með 11 atkvæðum. Þá liggur fundagerð 557. fundar bæjarstjórnar Reykjanesbæjar fyrir. Þeir sem geta samþykkt fundagerðina vinsamlega skeiði merki. Hún er samþykkt 11-0. Þá er ekki fleira á dagskrá og er fundi hér með slitið.